Przed nami 2 godziny drogi taką wyasfaltowaną drogą, trochę lepszej jakości, zanim dojedziemy gdzieś do miejsca, w którym będziemy rozbijać obóz. Tutaj się już mają zmieniać trochę klimaty, trochę inna kultura się pojawia. Widać, że budynki już są troszkę inne niż te, które wcześniej obserwowaliśmy na trasie. No, co to się dzieje? Co jest? A, okej. Tu już troszkę inaczej te tarasy wyglądają, są bardziej rozległe na szerokość, na długość, a trochę mniej na wysokość. Wcześniej były skały, takie góry bardzo strome, teraz mamy takie bardziej pagórkowate. Trochę mnie dziwi to, że teoretycznie to jest jedna z głównych takich dróg, które idą przez Nepal. Jest to taka droga, którą podobno towary są transportowane, ale jak na razie nie ma tutaj w ogóle ruchu. Natomiast możliwe, że dlatego, że dzisiaj jest jakieś kolejne święto. To znaczy dzisiaj jest święto, dlatego możliwe, że nie ma tutaj ruchu. Bo też z chłopakami tam rozmawiałem w mieście wcześniej, to się ich pytałem o szkołę, mówili, że dzisiaj nie są w szkole, bo dzisiaj jest święto, ale tu widzę na przykład dziewczynki chodzą z plecakami, tak jakby z albo do szkoły szły, więc ciężko powiedzieć, co tu się tak naprawdę dzieje. A jak się tutaj pyta ludzi, to jeden mówi A, drugi B, więc to też można się zdziwić czasami. Ktoś wie, z jaką prędkością tu można jechać? Ja nie wiem nawet, z jaką ja prędkością jadę. Rambo to jak kurwa z policji tajnej. No, Nie? no. Chłopaki za nami jadą i zamykają naszą linię. W razie czego, żebyśmy się nie zgubili. Hello. Foto. W mieście dzieciaki powiedziały, że dzisiaj jest święto i nie idą do szkoły, a tutaj podejrzewam, że to jest szkoła i widać, że dzieciaków tu jest multum. Także może tamte sobie zrobiły po prostu święto dzisiaj, czyli wagary. Szkoła z takim płotem więziennym trochę, żeby nikt chyba na wagary nie uciekł. Na środku placu widać 2 słupki do siatkówki. Bardzo popularny sport w Nepalu.
lecimy dalej. Posterunek policji to niebieskie. Piękna wioska. Jak tak jeżdżę, to czasem tak zwalniam dość mocno. Znaczy no, nie zatrzymuję się, ale zwalniam, nie tak jak teraz. Może to wyglądać, jakbym się, nie wiem, bał szybko jechać czy coś, ale po prostu jak jadę i widzę kadr do zdjęcia, to chcę się zatrzymać i je zrobić, ale już jest za późno, a nie chce mi się wracać nigdy. Ale co chwilę widzę takie po prostu kadry, które chciałbym sfotografować. Ale jakbym tak się zatrzymywał za każdym razem, jak chcę zrobić zdjęcie, jak widzę jakiś kadr, który mi się podoba, no to nigdzie bym nie zajechał. Dlatego tak pewnie się zatrzymuję na co 10. miejscu, które... No teraz znowu tak miałem, że zwolniłem, bo już tam widzę na dole wioskę. Fajnie niektóre domki na słońce otuliło. No tam to widać na dole, ale no nie zatrzymuję się, bo będę się zatrzymywał za... A tam jaki most znowu. No kurde, no nie zajadę jak tak się będę zatrzymywał co chwilę. Ale może jednak zrobię tą fotę. Kurde, ten most tu. No i tak to właśnie wygląda ta moja jazda. Na szczęście mam tego małego brzdąca. Czy ja tutaj nie spadnę? O kurde, ale przepaść. Jest wysoko. A ja mam lęk wysokości. No ale ten most muszę po prostu, no. Jest taki świetny. Ale tu wieje. Mam na szczęście ten fajny mały aparacik, więc mogę go wyciągnąć z kieszeni, cyknąć zdjęcie i jechać dalej. No kurde, z tamtej strony lepszy był kadr. No lepszy był, no ale już trudno. Tutaj te drzewa zasłaniają. Tam się coś dzieje na dole. Wodę nabierają. Wow, ale tu wieje. A na dół jest spora droga. Nie chcę się tam kierować. No dobra. No i on idzie do kieszeni, no i są takie zdjęcia. A dużego wyciągam tylko jak mam czas, żeby się bawić w takie zdjęcia i jeszcze wymianę obiektywów i tak dalej. No jest to warte, no bo te obiektywy jednak robią robotę. Takim brzdącem to nie są zdjęcia jeszcze, które są jakoś super technicznie. Znaczy no ograniczenia mają duże. No bo szeroki kąt, obiektyw sobie trzeba już założyć czasami jak jest potrzeba, albo jakieś tele. No ale ten mały wystarcza do takich zdjęć w podróży. Jeszcze mam tak z kamerką, że zawsze jadę, nagrywam. O, tu jest ta gra. Ja w to chcę zagrać. Hi. Namaste. Can I have a look how you play? From Poland. Poland. No dobra, sprawa wygląda tak, że ja się tam przyczaiłem z chłopcami. Już byłem umówiony na grę, ale tu nasze ziomeczki zawracały motocyklem. Pokazali mi tylko, że zawracają albo zawracać mam. I nie wiem, czy nie przegapiłem po prostu naszej ekipy. Wydaje mi się, że Paweł jeszcze nie jechał, więc zawrócę i zobaczę, o co chodzi.
Hey! Psst. We are going this way? Or that? Aha. Pytałem, czy jedziemy w tą stronę? Mówi tak. Czy tam? Tak. To nie wiem, o co chodzi. Ale dobrze się zawróciłem. Dobrze, że skumałem, że powiedział, żeby zawrócić. Możliwe, że gdzieś tu mamy nocleg. No to już wiadomo, o co chodzi. Chłopaki mówili, że oni zawracają, a jak pytałem ich, czy ja też mam wracać, to powiedzieli, że tak, ale generalnie nie. Jedziemy dalej w tamtą stronę. Tylko że Pawłowi całkowicie zeszło powietrze. Możliwe, że wentyl jest walnięty. A ja wracam spróbować zagrać. Chłopaki chyba jakiś turniej grali, ale nie byli zachwyceni moją obecnością, więc nie chciałem ich denerwować i pojechałem dalej. To już czuć, że się zimno robi. Co jest fajną odmianą do tej jazdy w upałach. Natomiast gorzej będzie w nocy. To chyba niedawno się musiało usunąć. Hi. Hello. Mam na dole ognisko. Chyba trzeba się trochę pośpieszyć, zanim słońce zajdzie za tą górę. Teraz wyjeżdżam cały czas na coraz wyższe tereny. Powinienem nie być jakoś dużo niżej niż tamta góra, więc tu jeszcze jakieś resztki światła padają. Ale zaraz się może zacznie robić ciemno. Tu nie widać oczywiście na GoPro, ale się robi dość stromo. Plus jest wysoko i już motorek zaczyna nie domagać powoli. Mało gazu ma jakby, mało mocy jest. Powietrze rzadsze, więc więcej wchodzi. Spalanie rośnie. Moc się traci też. Ale jak jest tak stromo, to jednak na dwójce się nie da wyjechać. Jedynka i ogień. Przepiękny tutaj jest klimat. Te lasy teraz, droga porządna. Nisko słońce zza gór. Takie gadreje. Teraz to kopcenie jest przydatne, bo fajne gadreje się robią. Gadreje to są takie snopy światła przebijające się na przykład przez góry, tak jak tam, albo przez drzewa. U nas to jest snop światła, a po angielsku to jest Boży promień. Brzmi lepiej, gadrej. Bo tak wygląda jak objawienie. Pawła jeszcze dalej nie widać, nie wyprzedzili mnie, nie dogonili. Ciekawe, czy tam z tą oponą wszystko w porządku. Patrzyłem teraz na WhatsAppa, ale nic jeszcze Paweł nie napisał, więc chyba powoli jadą. Jakieś zdjęcia na pewno po drodze robi. Zaraz powinni mnie dogonić, nie spieszę się jakoś bardzo. Chryste, jak tu jest pięknie. Jedyneczka i pała. No sobie muszę daszek troszkę obniżyć, bo nic nie widzę jak jadę pod słońce. O
Okej, teraz powinno być lepiej. To jest fajne w tym hełmie, kasku. Można sobie łatwo ten daszek obniżyć. Pick-upy teraz, normalnie widok jak w jakichś Stanach. Takiej Yosemite. Nie no, pewnie w ogóle nie tak. Kiedyś pojadę, to się dowiem. Na razie nie mam do czego porównać tych widoków. Są bardzo wyjątkowe. Idziemy jeszcze wyżej. Gonimy słońce, patrzcie. Tam jest linia horyzontu wyznaczona światłem. Dajesz, Malina. Dawaj, Malina, ciągniesz firmowy samochód. Pełen gaz. Ale się wypogodziło tutaj wysoko, jak jesteśmy. Znaczy nawet nie, że tyle wypogodziło, co po prostu jesteśmy już chyba ponad całym tym syfem, który wisi w powietrzu. Kurde, może będzie widać nawet Annapurnę. Tu już jest czyściutko. No to muszę się spieszyć, żeby zdążyć dojechać na jakieś miejsce widokowe, żeby słońce nie zaszło. Wszędzie tutaj kamienie rozwalone leżą. Jeszcze wyżej jedziemy. Tutaj już pizga jak cholera, więc wyciągam moją kurtkę, moją second layer, aczkolwiek leżała ona na ręczniku, który nie do końca był wysuszony, ale chyba nie jest jakoś wilgotna. To zaraz ubieram, walnę sobie elektrolity, uwaga, ale szczeli, bang, elektrolity, cyk, przez kask się tego nie napije niestety. Trochę zimno tu będzie, bo tu widać śnieg. Wszędzie jest tam. Ja się czuję taki dizzy od wysokości chyba. Dość szybko tu wjechaliśmy też. No i tam była jakaś miejscówka oznaczona, słynna. Też nie wiem, czy tu będzie. Raczej 3000 nie będzie. Ale to nawet nie chodzi o to, że patrzcie jak zamrożone, że jakoś super wysoko, tylko że prędkość, nie? To też jest tak, że na przykład jak się wyjeżdża na Kasprowy kolejką linową, tą gondolą, no to czasami się zdarza, że ktoś tam dostaje choroby wysokościowe i to dlatego, że po prostu tą kolejką tak szybko, tam nie wiem, pół godziny to wyjeżdża, czy 40 minut i taka różnica wysokości w krótkim czasie to po prostu później człowiek się potrafi źle poczuć, zżygać i tak dalej. Ale ja raczej czegoś takiego nie mam, chociaż tutaj naprawdę szybko wyjechaliśmy. Kamienie takie pojedyncze, bardzo niebezpieczne. W nocy jak się jedzie, się takiego kamienia nie zauważy albo się nie wyznaczy ścieżki dobrze wzrokiem, bo nie widać, na przykład przez słabe lampy, no to dlatego też te drogi są niebezpieczne. A jeszcze nie daj Boże coś pojedzie z naprzeciwka, nagle zza zakrętu, o tu jakie wystają druty. Na pewno tego nie było widać na GoPro, ale jak są te płyty, to one mają druty poprzeczne. I jak jest rozwalona taka płyta, to wystają takie pręty. I tu czasem one wystają tak na przykład 5, o tutaj też, nie wiem czy było widać, 5-10 cm. No i na przykład w zakręcie, no to można się w to wbić i może być problem. Tutaj jakiś ziomek. Patrzcie, cała rzeka zamarznięta.
Ziomek nie wiem, czy nie miał awarii, ale to ja się nie zatrzymuję, bo to i tak bym się z nim nie dogadał, a za mną jedzie mechanik, więc on mu ewentualnie pomoże. Jak to Paweł właśnie zauważył, że taka trochę transalpina. Taka transalpina, trochę z jakąś taką nutką czegoś ze Stanów. Ło, ślizgamy się. No, powiem wam, tu jest tak stromo. I przez moment miałem stracha. Tak się zacząłem rozpędzać. Tu trzeba troszkę jednak wolniej. Piękne te magenta skały tu są. Jest tak czerwono. Nie, sorry, nie czerwono. To jest po prostu magenta. Nie jest czerwony. Fioletowo-czerwony. Zanim bym się kurwa rozłożył, No. bo to wiesz, cały zimny jestem. No, przejazd przez rzekę ominęliśmy, żeby nagrać, ale trudno. Ja też nie zdążyłem nawet łączyć GoProsa. Tak szybko się to wydarzyło. No tu się robią niezłe offroady. Tonerki by mi tu było szkoda. Teraz rozumiem, czemu wynajmowanie motocykla też jest fajne. Nie trzeba się martwić o to, że tu jest wszystko mocno wyeksploatowane. Ale magiczna droga. Kurde. Prawie zgasł. Tu się ślizga jak cholera. Ogień. Cyk, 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 cyk. No jest magia w tym miejscu. Można się zakochać w Nepalu. Słuchajcie, my tu tak sobie przez chwilę pędziliśmy. A czasami są takie uskoki, takie rampy, ale w drugą stronę, nie wiem jak to powiedzieć. No i że płynie sobie tamtędy strumyk na przykład. No jak się tak jedzie, pędzi, wyhamować przed takim strumyczkiem, przed takim lejem, no to nie ma lekko. To też w ogóle można sobie zdać łatwo sprawę z tego, że jest nasza trasa dość niebezpieczna. Gdyby tutaj się coś stało, zobaczcie, tutaj w ogóle nie ma ruchu. O, ale jump będzie. Oh yeah! Ale skoki fajne mamy. Ale gdyby tutaj coś się stało, może być problem. Dlatego też nie ma co szaleć za bardzo w takich miejscach. Trzeba respektować drogę, to co się robi, gdzie się jest. Mamy ułatwioną sprawę, bo jedziemy z ekipą. Ale i tak nie chcemy, żeby coś się stało. Więc na spokojnie. Patrzcie, chyba tam jest nasz kamp. Chociaż nie. Po prostu jakieś ognisko. My też chyba dzisiaj będziemy robić ognisko. Nie widzę tam naszego jeepa, więc to nie nasz kemping jeszcze. Baranki przechodzą. Grzecznie czeka. Patrzcie, jak tu słupy takie idą. Stalowe. Ale żadnych ani kabli, ani nic. Ciekawe, co to będzie. Czy tędy poprowadzą prąd? Czy to będą... Nie no, na lampy to nie wygląda, bo czasem są podwójne. Może montują po prostu nowe. Wyprowadzają tu gdzieś prąd. Co my tu mamy? Mały KTM. Jak tam? No, Grześko. Fajnie, fajnie jest. Fajnie, że się chłodniej zrobiło. Ale teraz się już ociepliło. Teraz się już ociepliło. Nam pokazuje, gdzie jesteśmy. Gdzie się rozbijamy. A, okej, now I see.
tutaj dzisiaj będziemy spać. Hi. What a place. Focimy coś? Trzeba przyznać, że miejscówę to potrafi znaleźć. Pozdrowienia dla Jędrusiaka. Naszego kolejnego kampu. Każdy kolejny, jaki tutaj mamy, jest coraz bardziej zaskakujący. Ten widok tutaj już jest akurat trochę późno, bo nie zdążyłem wcześniej nic nagrać. Lataliśmy dronem. Po tamtej stronie był zachód. Bardzo fajny widok. Po tej obstawiamy, że będzie wschód i mega fotki powinny wyjść tutaj na tym tle. Chłopaki tu pierwsi przyjechali jeepem już jakiś czas temu. Przygotowują właśnie rzeczy do kolacji. Namiot postawiony. Spróbujemy sobie odpalić jakieś ognisko. Koledzy nasi właśnie pojechali załatwić jakieś drewno. I powinno być dzisiaj bardzo fajnie, przyjemnie tutaj przy ognisku. Jak się rozglądam, z której strony wam tu coś pokazać, ale już właśnie zaszło słońce i się robi tak słabo z widocznością. Ale jest to świetne miejsce na zrobienie nocnych zdjęć. Także podejrzewam, będzie tutaj trochę chłodno, bo już jest dość chłodno, ale to dzisiaj mnie to nie powstrzyma. Wczoraj sobie trochę odpuściłem nocną fotografię, ale dzisiaj jedziemy na całego. Tymi trasami, którymi dzisiaj jechaliśmy, w zasadzie to była jedna dość długa trasa, praktycznie pół dnia nią jechaliśmy i no tak się trochę jakby odłączyliśmy. Jeep z ekipą pojechał przodem, żeby szukać miejsca. Nie wiem, jak oni znaleźli to miejsce, bo no, droga idzie gdzieś tam na dole w dolinie, a oni sobie tutaj właśnie znaleźli, że można wjechać. Oczywiście tu nie ma żadnej drogi, więc to jest taki 100% offroad. Znaleźli to miejsce. Został jeden ziomeczek przy drodze, żeby nas złapać, żeby nam pokazać, gdzie skręcić. Zjechaliśmy, no i jesteśmy. Ale to, o czym mówiłem. Dzisiaj jesteśmy w totalnie innych regionach Nepalu. Także wszystko jest troszkę inne. Są dużo większe przestrzenie. Jak wcześniej były wysokie, strome góry, bardzo blisko siebie, bardzo ciasno poustawiane, to dzisiaj jesteśmy w takich rejonach, że czuć tą przestrzeń, czuć tą olbrzymią przestrzeń, która tu jest. No i to jest niesamowite, bo
Tu jest góra, tam jest góra, tam jest góra. Te góry się tutaj nie kończą. Po prostu wyjeżdża się na jedną, zjeżdża się kolejna i tak w nieskończoność. Po prostu ten kraj to jest raj dla ludzi, którzy kochają góry. Tego się nie da opisać. To jest po prostu niesamowite uczucie. Także mimo, że nie widzieliśmy jeszcze tych 8-tysięczników, tych wszystkich najwyższych gór, to ja już jestem mega w Nepalu zakochany i rozumiem, dlaczego wielu podróżników i wielbicieli gór wybiera ten kraj, żeby właśnie przeżyć jak najwięcej czasu tutaj w takich klimatach górskich. Właśnie widzę, że jedzie nasz jeep. Pytanie, czy mają drewno na opał. Zobaczymy, jak oni tu offroadem będą jechać. Patrzcie, jak leci. A, dołem poleciał. Myśmy tu górą pojechali. On jedzie dołem. No, trochę łatwiej. No ale popatrzcie, nie? Kosmos. No i wracając, za nami z tyłu oczywiście jechał mechanik z jednym ziomeczkiem i dlatego, znaczy inaczej może, Paweł tam wcześniej wypowietrzył oponę. Możliwe, że na coś mocno najechał i po prostu ten wentyl już i tak był chyba kiepski, bo wymienili całkowicie na nową oponę. O, tam widzę, że Jeep teraz walczy. Kurde, szkoda, że tego nie nagrałem. Ale spoko. Ogarnął sobie, dookoła jedzie całe. No, powietrze zeszło, więc gdyby nie oni, nie jechali z tyłu, no to na przykład gdybyśmy tu byli sami, to byśmy teraz się z tą oponą trochę jeszcze męczyli. Na pewno byśmy takiego miejsca nie znaleźli. Tu jest jakaś antena, ale jest ogrodzone. Nie da się wejść. Całkowicie jakby klimat się zmienił. Zmienili się też ludzie. Kultura się zmieniła, rodzaj jakby zabudowania. Te budynki troszkę się różnią od tego, co widzieliśmy wcześniej w bardziej centralnej, południowej części Nepalu. Także ta nasza wyprawa, którą robimy, jest taka z takim pokazem slajdów. Jakby każdy dzień jest innym slajdem, w totalnie innym klimacie. Całkiem inne rzeczy się dzieją oczywiście i całkiem inne są widoki, całkiem inni są ludzie. Bardzo dużo doświadczeń tutaj się udało nam dotychczas przeżyć. A to jeszcze nie koniec. Cały dzień offroadu. Do swojej ostatniej kropli krwi bronić będziemy offroadowego ducha. Aż gdy opadnie proch i pył, dojedziemy do prysznica. No, obiecanego. Od 7 dni. Zanim tu przylecieliśmy, mieliśmy obiecany prysznic.